sæl, gestur minn í dag Steinunn Ása Þorvaldsdóttir sem að ég vil titla mannréttinda frömuð og svo náttúrulega sjónvarskona einn af þáttarstjórnendum á RÚF í sjónvarsþættinum með okkar augum og vertu hjartalega velkomin Steinunn Ása. Takk fyrir. Þú kemur bara hingað til Akureyrar með fyrstu vél í morgun. Já. Í bara brjálugum látum yfir Eyjafirði, bara hoppandi og skoppandi hingað niður og hérna og ert ekkert hvergi smeyk. Nei. Nei, þú ert með upptökin kona. Já, ég það. Og ég meina sko stundum á haus. Þú ert stundum á haus. og þú ert alltaf ég finn það og skynja það því ég hef kynnst þér svolítið. Þú ert sko alltaf með hugann við ýmis baráttumál og mannréttindamál. Algjörlega. Og náttúrulega ekki hvað síst sko málefni fatlaðra. Og þar hefur þú náttúrulega verið bara heilmikill brautriðandi og mikil fyrirmynd og þið sko hópurinn sem stýrið með okkar augum. Það náttúrulega það eiginlega ekki hægt að setja orð á það hvað það hefur skipt miklu máli að þessi þáttur hefur farið í loftið. Sko að brjóta múrana rosa mikilvægt að við viljum náttúrulega vera bara þúst við erum fólk og við viljum að fólk sjái að fatlað fólk geti gert eitthvað viti. Það ekki nóg bara að sitja heima hjá sér og hugsa hvað geti gert. Þú þarft að vita hvað þú vilt gera og bara reyna að fá hjálpa að framkoma hlutina. Lífið gengur út af það að gera allt með aðstoð þegar þess að þörf stundir getum við alveg gert það ein. Það er ótrúlegt hvað við getum, þú veist, mikið. Það sjálfsögðu. Og ég meina, til dæmis ef við tölum bara þáttinn, sko, hvenær kom þessi hugmynd upp og hvernig var þetta alltaf? Hvernig kom þetta til? Þessi þáttu fór á stað? Sko, þetta er náttúrulega saga frá góð saga. Það er nefnilega þannig, held ég, ég man ekki alveg hvað sagan var, En ég sótti og ég fannst þetta mjög skemmtilegt. Þannig við erum búin að vera frá, var í 7 ár, núna var síðasta serían, sjötta serían, sjöunda í rauðinni. Þannig að þú sækir bara starf hjá sjónvarpinu eða vissur að var verið að auglýsa í þennan þátt? Ég fór í kvikmyndaskólan og lærði. Já, þú Smá. Munar. Já, bara svona til að koma mér í grunninn. Já. Og svo bara fór þetta í gang. Já. Rúlaði þetta aftur fram á baka og svona dræði. Og þekkturðu þáttarstjórnundu fyrir sem þú varst með? Já, einn andra, hann er æðslur. Já. Alltaf, þú veist, við erum alveg ótrúlega mögnu þegar við gerum eitthvað. Saman, já. Við erum búin að fá fullt af velun líka sem er alltaf rosalega flott. Já. En það eitt að vera mannréttindamálum er ótrúlega mikil hvetjandi. Hvetjandi, já. Og það þarf að vera alveg passaði upp á það að vera ekki hræddur að tala um mannréttindi. Nei. Að því að mannréttindi eru ofsa mikilvægt fyrir okkur og líka fyrir hina sem í kringum því að þau verður þannig að fólk verður að vita hvað það snýst að taka, þú veist, málefnin og bara sortir álaga til í þeim. Já, maður þarf að vera hugrakkur. Aðnum að 1, 2, 3, sko. Já. En ef við spólum tilbaka, bara þanga til æsku þinnar og uppvaxtar, Hvernig stelpa varstu? Hvernig varstu lítil stelpa og hvernig var lífið þá? Ég held ég hafi verið ofsalega gott barn. Ég var það. Ég trúi því alveg. Ég held líka að ég var óttaleg klaufi. Okay. Ég datt alltaf hausinn. Já, ok. sem var alltaf bara fyndið. En já, ég held ég hafi verið lífsglatt barn. En náttúrulega mjög svona, ég sem myndi við, þú veist, þetta að vera fallaðir er náttúrulega bara svona að maður mætir ýmsum hindrunum en maður kemst samt klakklaust í gegnum það að maður fer aðstoð og ber það að það sé barist fyrir mann. Já, og þú hefur átt foreldra sem að börðust fyrir þig. Já, sérstilega mamma minn. Pappa. Já, þau verið öflug í því og sagt þér að þú gætir gert allt sem að þú ætlaðir þér. Já, nema að stundum var ég eiginlega bara svona, Akkur erum að dreyma einhverju drauma sem gæti aldrei að verða veruleika. Þannig ég bara svona, ok, ég heppin samt í dag. Að hafa fengið að fara í skóla. Já. Það ekki tjöld gefið, sko. Nei, þú ert, sko, hvað, þú ert 34 ára og þú sért náttúrulega kornung manneskja. Þá hafa orðið mikla breytingar á bara hugmyndafræði varandi sko, skólagöngu fatlaðs fólks. Og þegar þú ert krakki á grunnskóla aldri, sko,
þá var þá komið þetta þessi skóli án aðgreiningar og allt þetta sú hugmyndafræði eða varst fórstu bara fórstu beint í Öskjuhlíðarskóla eða hvernig? Ég fór beint í Öskjuhlíðarskóla. Þú fórst beint bara í Öskjuhlíðarskóla. Bara alla mína grunnskólagöngu. Alla þína grunnskólagöngu þangað og ekkert annað sem var til umræðu. Nei. Nei. Og hvernig var það? Erfitt. Var erfitt. Fyrsta árum voru erfitt. Já. En svo bara þetta kemur þúst ég held að ég hafi eiginlega bara verið hörkuduglega í skólanum. Já. Það ekki allir að vera í skóla og þú veist, sumir tala að, þú veist, að falla fólk þurfi stuðning til að læra og ég held að sjálfur rétt. Já, já. Ég seinfær og það bara þannig í mín föllinni þannig. Hefðurðu vilja þá, manstu eftir því að þú hugsaðir þá að þú hefði vilja vera í bara, hvað maður segja, venjulegum grunnskóla, sko, eða varstu sátt við að vera þarna? Bæði já og nei. Já. Að því þurfti hjálp. Já. Við. Já. Þegar var með föllun og það ekki hvert sem skóli sem myndi taka fallan einstækling og bara sitja hann í bekk. Það þarf að vera bæði. Sko. Já, það verður að vera hægt að meta hlutina og ég veit að þú og heyri því oft tala það. Það þýðir ekki að ætla bara eitthvað eitt fyrir alla þó þeir séu með föllun. Sko. Það er fólk, þetta eru ólíkir einstæklingar og aðrir, ekki satt. Já, já. Við erum bara öll mjög mjög sjöfn en við erum svo ótrúlega falin hópur nefnilega. Við þurfum að vera duglegri að vera sýnilegri. Mér finnst það. Og þú býrð bara sjálfstætt, þú ert í sjálfstæðri búsetu. Já. Kom einhvern tíðan til tals að þú myndir fara inn á sambýli og búa á sambýli? Nei. Nei. Ég bara barðist fyrir því. Já, ok, þannig þú hefur ekki vilja það. Nei. Nei. Ekki mín vegna. Nei. Þegar það hefði bara verið vitleysa. Já, þú vildi fá að búa. Hvernig virkar það fyrir þig að búa ein? Færðu eitthvað stuðning eða eitthvað svoleiðið svona frá þá borginni eða þess að styrir eitthvað? Já. Já. Ég fæ liðislu og ég fæ líka þrif sem frábært. Já, já. Það rosa gott, það bara fínt. En svo náttúrulega maður bara daglega lífi snýst að vera duglegur og vera sjálfstæður og hugsa vel sjálf að segja og svona. Já, sem það og gerir. Og svo ertu bara með fullt af verkefnum, með marga bolta á lofti, einmitt. Eins og sagt er. Sko, þú ferði gegnum Borgarholtsskóla, var það ekki? Jú, það var æðislegt. Já, var það ekki? Það var, ég vildi sko breyta öllu. Já. Og mér tókst ekki neginn að blanda, þú veist, ég var í seinnarsbreytinni þá. Já. En mér fannst eiginlega bara komin tíma til aðeins að prófa. Ég fekk að fyrir frönsku tíma. Ok. Sem engin annar gat fengið. Nei. Æðislegt. Það nú ekkert einfalt að læra frönskuna, hún þetta aldrei flókið mál. Nei, það ekkert beðvöld, sko. Þú ert tungumálumanneskja, þú talar ensku og þú talar ítölsku. Já, og þýsku og bara skandinavisku eins og hún leggur sig. Og þú bjóst nefnilega út í Feneyjum í 2 ár. Já, mér fannst það æðislegt. Þú sagt mér eitthvað svona ítölsku að því það svo fallegt mál. Buongiorno. Já. Það er því komin dag. Já, því komin Bara ef þú vandar þig. Já. Þetta er svo tungumálega svo fallegt og fyndið. Já. Maður alveg bara, já, ok. Hvernig stóðu þú bjóst út í feri? Voru fóröldræðinni sem starfa þar eða? Pabbi. Já. Magna, lítur að vera magna. Þú var þetta bara, er alltaf aðgjört. Drauma form. Land. Já. Ég segi oft heim þegar að tala um ítali. Já, er það. Já. En það hefur þú... Mjög mikil áhuga, er það ekki á hönnun, fata hönnun og innan úr sönnun og svona sem var náttúrulega einkennir svolítið mikið í Ítalíu. Já, einmitt. En hvað þú útskrifast á Borgarholtsskóla? 2003. Já. Og hvað tók þá við? Þá fór ég í skóla sem hétt Fjölmennt. Já. Það var bara allir lægi og svo flutti ég til Ítalíu tíma og svo fór ég gegnum hérna diplómanum í HÍ. Yeah. Fyrir fatlað fólk yeah. sem að var náttúrulega algjörlega flott nám yeah. og mér þykir alveg ofsarvænt um það. Þú hefur líka verið að kenna þér það ekki upp í háskóla? Jú, í diplómanumunni og í þroskaþjálfafræðinum. Já, og í þroskaþjálfafræðinum. Þess að umfötlun, hvað, þú veist, hvað er mikilvægt að sé, þú veist, þannig á mig sé bara, þú veist, þannig að þú getur, þú veist, gert þetta auðvelt og svoleiðis. Mm. Þannig að ég líka bara kenna alveg fullt líka sko. Og það sem þú kennir þar upp í háskóla, ertu það í raun og veru bara að gefa fólki innsýn inn í það, því þú ert svo flink við það, að gefa fólki innsýn inn í það, já, bara, þú veist, hvernig þú hugsar og hverjar þarfir fatlaðra einstaklingar geta verið. Já. Já.
svo líka alltaf verið að spyrja mig, hvað finnst þér þetta og þetta? Ég segi bara, já, það sem að mér finnst, gæti öðrum þótt alveg vitleysa, að minn aðrir eru að reyna að hafa vitur öðrum, sko. Já. En það er svo mikilvægt samt að við hugsum fatlað fólk eins og venjulegt fólk. Já. Það þarf að hafa val, það verður að fá að segja það sem þið finnst líka. Hver finnst þér vera staða fatlaðs fólks á Íslandi í dag? Mismunandi bara eftir hverjum og einum, veist. Ég segi alltaf þessi mikilvægt að bara ræða við komandi konan hafi það. Það líka ekkert, sumir eiga mjög erfið að dag og aðrir eiga alltaf góða dag. En þú veist, það ekki hægt að ganga út frá lífinu nema maður, þú veist, að hugsa það, þú veist, þú verður að duglegur að hugsa biti hjá, en ég geta ekki einn, ég þarf bara að hafa stuðning og það gengur þetta. Já, og þá líka mikilvægt að fatlaðir einstaklingar séu alltaf með í ráðum og þeir séu spurðir, þú veist, hvað finnst þér, hver þín skoðunarmálunum, hvað ert þú að hugsa? Já. Já. Að maður hafi alltaf þá bara þumalputta reglu í samskiptum. Já. Og líka maður sé heiðarlegur. Já. Og vandi sig. Já. Og það sem mikilvægt líka, þú veist, maður kallar aðurleggjit út í bæ fatlaðan. Það þroskaheftan. Nei. Eða, þú veist, orðin þurfa að vera skýr. Já. Ég stundum svolítið ringluð í því. Mm. Þú veist, hvaða orð maður á að nota. Ég meina, ef við bara, þú veist, tölum við þig, ég meina, segir þú, ég er fötluð, já, þú segir það, þannig, já. Sko, en þetta nota einhver sem er þroska hömlun að þroska skerð. Já, það er líka gott. Það er gott orð, þroska hömlun. Já. En ekki þroska heftur. Nei, það er bara orðið gamaldags orð sem við notum bara í gamla dag. Já, er það bara svolítið svona sem segir einhver sem vangifin? Já, og fáviti. Já, þessi orðatiltæki eru svo... Já. Þannig að hann með þroska hömlun, hún með fötlun. Já, allt þetta. Já, en allt til að segja einhver sé fatlaður. Já. Það er líka mjög mikilvægt að geta upplifa sig sem svona, að vera bara nátt fólk eins og mikilvægt. Já. Að vera heiðarlegur. Já. Þú ert að vinna mannréttindaskrifstofu, Reykjavíkurborg er það ekki? Jú. Alla daga milli, hvað, 12 og 4 eða? Hálf 4, nei til það. Hálf 12 til hálf 4. Og hvað ertu að gera þar? Alls konar. Ég að hjálpa fötluðu fólki með mannréttindi og alls konar. Ég vinn á skrifstofunni líka, bara svona skrifstofustjóri líka. Já. Og svarar í síma, ertu að ráðleggja fólki gegnum síma og eitthvað svona? Stundum. Já. Þú veist, það er alveg hægt að hafa samband ef eitthvað er. Já. Og ég með þetta er heilmikið starf. Já, og þetta er líka alveg ótrúlega gefandi. Já. Ég sjálf þar stundum að hafa vitt. Já, og ég meni þú sagði mér á þannig að þú hefur farið til þess að vegum mannréttindaskrifstofunnar út til Portugal á dögunum, á ráðstefnu heimilisofbeldi og þá ásamt fleira starfsfólki og það hefur verið mögnuð ráðstefnu. Þú gerir bara svona hluti, sko, drífur þig á stað Já. Og þú veit ekkert kvíðin gagnvart því? Nei, ég held að þetta sé mér mikilvægt að vika svolítið hring. Já. Og stundum að gera bara eitthvað sem að kannski maður kvíði fyrir og enn samt láta bara verða af því, kýla á það. Er það, þá ekst stækkar þá hugrekkið hjá manni. Já, eins og í morgun að fara í eini flug, það er nú bara... Var það í fyrsta skipti sem þú vorst alveg eini flug? Þetta er í annað. Annarsinn, já. En þú stóðst alveg svellköld á flugvellinu þegar ég kom að sækja það. Það var eins og þú værir bara flugfreyja, sko, værir vöna. Hvatning er númer 1, 2, 3. Já. Að geta sagt, já, ok, ég fer bara ein, þetta var alltaf lægi, ég anda mig bara. Hvernig finnst þér fólk svona í dag, bara í samfélaginu, mæta fötluðu fólki, eða þú ert alveg heiðaleg með það, svona, að því að mér finnst svo mikilvægt að, hérna, að við lærum, að við séum alltaf að læra, við erum aldrei fullnuma í samskiptum við fólk og við þurfum að læra og kannski erum við stundum bara að gera eitthvað sem að við höldum að sé alveg frábært að gera fyrir fatlað fólk sem er kannski bara ekki dæðislegt. Nei. Þegar hólminni komið eða fötluðum finnst það bara ekki dæðislegt. Nei. Hvað segir þú um það? Ég segi stundum að það sem ég er mikilvægt að það sé ekki tala við eins og börn. Já. Og sé ekki koma fram við þau eins og þau með ekki vera reyða eða glöð eða, þú veist, með ekki vera óanægð. Nei. Þess, það er svo vont. Já. Ef við fáum ekki að, þú veist, að taka þátt í
just all samfélaginu, það er þetta bara erfitt, erfiðara og erfiðara. Já, já. Það er þessum baráttumál er svo mikilvæg. Já, já. Það er mikilvægt að MPA fá að komast að. Hvað það, MPA? Það notendast fyrir persónuleg aðstoð. Ok. Fyrir einstakling sem aðeinsfólk bara heim til sín og fær svona greiðslu fyrir það. Já, fær greiðslu fyrir það, það eitthvað sem kemur og aðstoðar viðkomandi bara með það sem hann þarf og það getur verið, þú getur þurft eitthvað ákveðið og svo vinkona þín sem með fötlun annars staðar eitthvað allt annað og þá þarf að meta hlutina, sko, já. Einmitt. Og það þetta sem að verið að berjast fyrir, þetta komið á að einhverju leiti? Eitthvað áleiðis, já, en það vantar miklu meira. Og stjórnmálamenn er ætti að hafa meiri skilning á þessu og ákveðni í þessu, sko. Já, já. Að því þetta eru, bara þínu mati, þetta eru mannréttindi fatlaðs fólks að fá notendastýra þjónustu. Og samningin, samningurinn alltaf, eru mannréttindasamningurinn okkar. Já. Sem hann var bara lögföstur 2007, en hann bara ennþá tilraunaverkefni. Okay. Það ætti að passa þess að það ætti að vera betri hugsaði þetta. Já. Þetta er raunar, ef við útskýrum þetta kannski betur fyrir áhorfendu, þá snýst þetta raunar það sko að þið kærið ykkur ekkit það að það sé bara ákveðið af stjórnvöldum að tilsé bara einhver sambýli fyrir fatlaða eða og hérna sem að bara þú færið inn á hvernig sem að lífið þínu háttað, heldur að það sé metið út frá þörfum hversu eins hvaða þjónustu hann fær. Já, og líka bara hvort hann vilji búa stjórnsætti eða búa heim, hann mamma sína pappa, hvað svons. Já, já. Áhugamál, Steinunnar Ásu Þorvaldsdóttur, svona, eru þau ekki bara nokkuð mörg? Jú, mörg. Ég veit út fatafrík, til dæmis. Já. Og mikir og smekkmanneskja. Ég rosalega hrifin að ég að láta hjálpa mig að velja eitthvað sem ég langa til að vera í. Já. Ég rosa mikið svona, ég rosa hrifin að íslenskri hönnun, ég rosa mikið fagkeri og selkeri. Já. Ég borða mikið af ég ósað mikið ítalskum mat, ég elska kaffi og eina sem ég byrja á mótana það að fá mér kaffi og slaka á. Það kemur í gang. Þá eigum við það sammeilegt, það það fyrsta sem ég geri líka, það að fá mér kaffi. Mér finnst það svo gott. Já. Mér finnst nauðsynlegt að vakna bara með sól í hjartan og hugsa, það alltaf sól hjá mér. Þú ert ótrúlega, áttu aldrei vonda daga eða? Það kemur fyrir. Já, hvað gerirðu þá? Það hugsa ég bara, okay. Ég verða að gera mitt bestu úr honum, ég ætla ekki að láta þetta fyrir mig, ég ætla bara að láta þetta hlýðar og svo kannski einhvern tímann, þá kemur kannski ennþá verra og betri dagar líka inn á milli. Og þegar að vondudagarnir koma, hvað snúast þeir? Er það þá vegna þess að þú ert sorgmætt yfir því að lifa við fötlun eða er það bara eitthvað tilfallandi sem hefur kannski gerst í samskiptum við fólk eða hvað það svona sem að veldur því að þú verður leið? Bara alls konar hlutir eins og til dæmis ef ég heyri eitthvað að þú veist einhver erfileika fatlað það verður bara svona okkur þarf hann að okkur þarf þetta endilega að koma upp á núna árið 2017. Já. Veist, ég hef bara svo mikið ég brenn fyrir mannréttindum, sko. Já, þannig að þú verður svo miður því að þú heyrir að það sé vera að brjóta mannréttindum einhverja fatlaðar einstaklinga kringu því. Já, já. Já. Og hvað getur, sko, heyriru eitthvað sem að kannski maður er ekki átt að segja á að sé ennþá í gangi? Já, já, það alveg hellingur. Já. Það má allt gera betur. Já. Og vanda sig betur og bara, þú veist, já. Gera það ánsinn eins vel og hægt er. Já. Svo ertu mikið trú manneskja, veit já, ég. Já. Það trúin skiptir miklu máli. Já. Ertu alveg uppið trú eða? Já, svona já. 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 Ertu alveg uppið að læra bænir og eitthvað svo leis. Já. Og heldur fast í það? Já. Og hjálpar það þér á erfiðu dögunum? Já. Já. Mér finnst voga gaman að hlusta tónlist líka, það hjálpar. Ok. Það heilandi, sko. Já, já. Það virkilega gott að láta sér líka vel. Já. Mér finnst það rosa mikilvægt. Já. Og að vera bara heiðarlegur og segja sem henni finnst það best. Já. Hvernig það með sjónvarsvinnuna við þáttagerðina? Ertu bara orðið mjög sjóuð núna eða ertu stundur stressuð eða er þetta bara... Það kemur kannski fyrir eftir hvað það er. Já.
Hvernig getur, hvað getur verið stressandi við þetta? Að vita ekki hvernig aðstæðnar. Já. Að því við þurfum stundum að kemur stundum fyrir að þessi ákveði eitthvað annað sem að gerist ekki svo, svo kemur eitthvað annað. Já, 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 eitthvað sem var ekki búið undirbúið eða var ekki búið ákveða fyrirfram. Já. Þannig að þá það bara verið svona spontant. Já. En vinniðu öll vel saman, hópurinn? Já, við erum alveg frábær. Já, hafið bara hver, hvert og eitt ykkar svona ykkar styrkleika sem að, já. Þannig að vegi hvert annað upp. Já. Og hver heldur utan hópinn svona, hver stýrir vinnunni við þáttinn? Ella Sveins, Einu Sveins. Já. Hún frábær. Og búin að gera það frá upphafi? Já, hún svo, hún svo magnið. Já. Ég elsk, hún svo frábær. En hún að stýra upptökum og hún að stýra efnisgerð og eitthvað svo leiðis? Já, hún bara aðstöð okkur já. Með öðrum tökumannin sem alveg frábær líka sko. Já. Ég nefnilega svo stolt af þeim. Já. Okkur. Já. Þið fengið edduna, það ekki? Jú, við fengum líka mannréttindavælunin. Alveg. Sem líka. Og ég fekk viðurkenninguna sem framúrskarandi íslendingur. Sem alltaf alveg stór merkileg umræða. Ég man það núna, þú veist, hvernig gæti gleymt því til hamingju með það stærinn? Það var æðislegt. Já. Ég eiginlega bara hlessa yfir því að hverju ég var valin í þetta verkefni. Þetta bara svona hvatning. Já. Já. Og það mikilvægt að maður taki hrósinu. Já. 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 Og bara nýti það til fulls. Já. Það mega mann. Hvernig er svona venjulegu dagur í þínu lífi? Hvernig eyðurðu deginum og hvað gerirðu svona fyrir utan að það að vera mannréttindaskrifstofunni? Ég reyna að hitta vini mína. Já. Að fjölskylduna og vini mína líka. Mm-hmm. Ég reyna að vera duglega að bara gera sem ég þykir gott að gera fyrir sjálf mig. Ok. Ég er svo duglega að rækta sem sagt, já, besta vinahóp. Já. Það heitist alltaf reglilega og það er mjög gott. Já. Það er svo gefandi. Já. Og þannig að, og því ég veit að þú er áhugamanneskja holt mataræði, ertu duglega að hreyfa þig? Já, ég elska sundlegarnar. Já, er það? Og jóka. Og ferðu jóka? Já, ég reyni það. Já. Svo finnst mér líka voða gaman að, hérna, að kynnast til það nýjungum, ég er mjög nýjunga gjörn. eins og hvað, manst eftir einhverju? Eins og að fara í silru að kafa. Hefurðu gert það? Já, í þáttunum. Fórum við fyrir. Gerðu þið það? Í sumar, það var geðveikt. Og ertu ekkert smeyk? Nei. Þetta ekki alveg hættulaust? Nei, ekki nefnum þú hefur gæt. Það var eiginlega skemmtilega sem ég gerði í sumar. Það var fara með gæt. Þú fórst að kafa með gæt í silfri? Og var þetta magnað? Já, þetta var magnað. Þetta var bara eins og fjallið var á botninum eða þú veist, við varum komin upp á toppin, ég sá bara sem má neðan sjávar og svo var fjallið bara upp botnin. En eða þú veist, uppi. Ertu svona típa sem bara gerir, þú bara ákveður að þó þú sérst eitthvað smeyk við að þá ætlar samt að gera? Já, ég er svolítið, ég metna ekkert. Þú ert metna ekkert, já. Eiginlega of. Er það? Já, ég þarf að vanda mig svo ofsalega mikið. Já. Til þess að ég klikki ekki. Já, finnst þið vont að klikka? Ertu leiðileg við sjálfa þegar þú klikkar? Já, ég er ekki tapsár en ég get verið óttalega tapsár. Er það? Hérna innst inni. Já. Innst inni, þá geti verið það. Já. En ekki svona... Ertu alinn upp við það að gefast ekki upp og einhvern veginn... Já. Er það? Kemur þetta þaðan frá, svona uppbeldinu? Já, já. Í mjög ákveðin. Já. Ég er líka bóð þegar ósk. Já, það. Ég er svolítið svona tækifæri sinni. Nei, það. Ég stekki í djúpulegina þegar ég þarf. Og svo líka þekkiru alveg mökka fólki, það er alveg sama hvar maður kemur með þér. Þú þekki fólk. Já. Það er ekki leiðilegt. Nei. Líka kannski, þú veist það sem fólk sem er kannski svona einum og gott við mann, það er maður bara svona. Já. Geturðu... Já, eftir að meina að það knúsar þig aðeins og fastu okkur svona með að við, sko, að því það heldur að því þú ert með fötlun og þá sé það bara kannski allir leið. Já. En. Fólk þarf að passa það. Mörkin eru til staðar. Já. Og það er frábært. Já, fólk verður að vera það. Ég vil að blakka mér líð illa þó að einhverjir, sem þú sumir að ég slæma daga, þá get ég ekki gert í því. Nei. Þetta er góð ábending hjá þér. En að lokum, Steinunn Ása, Þorvaldsdóttir, áttu þér einhverja svona framtíðardrauma? Já. Framtíðarsýn? Já. Þó í því að vera 35 að næsta ári, já. Þá kannski dreymum að fara lýðháskóla. Lýðháskóla, já. Uh-huh. Láttu verða því. Mér ákveð að vera tónlistamaður ekkert mann í framtíðin. Já. Ég held að
Það sé eitthvað hérna inn í mér. Já, þú ert eftir að... Það svo margt sem langar til að gera. Ég eiginlega... Vini mínu kemur sem mikið innblástur og það svo... Það æðislega. En veistu hvað? Nei. Þú ert líka alveg gríðarlega innblástur fyrir vinið þína. Ég veit Það vitna ég. Já, minnst það æði. Ég er líka svo gott bara að vera mitt... Ég voða mikið dýramannskja. Já. Eins og kom ljós í morgun. Já, þau eru hittir hundur minn. Það var dásaleg. Það var alveg... Kæra vinkuna, Steinunn Ása, bara takk fyrir að koma norður í þáttinn. Yndislegt að fá þig. Takk fyrir mig. Takk fyrir að vera svona mikið fyrirmynd fyrir okkur öll. Takk. Haltu áfram baráttunni, haltu áfram að kenna okkur. Ég ger það. Samskipti. Guð blessi. Takk. Og við kveðjum hérna í dag og sjáumst aftur í næstu viku. Takk fyrir samfylgdina. Bless.